Hindi nga ro din iruging iba sa papagayam na LAGIP tinapalabas ni pagayam tinga Dennis iti probinsya ti Ilocosor. Sagudayan nga ro ti surat, Dear Manong Nemy, nududugan ti pagsasaong no anyat iti inutang mo isumit laing ti pagbayad mo. No anyat araramidam iti padam nga tao maisublin tumit laing kengken. Manong Nemy nagbalinak idi a PLAYBOY. Diya mo, tanapigsa ngamin ti karismak Manong Nemy kakamatan na kadagiti babay. Kaidin to tasyak Manong Nemy kat sa anak mat nga napaidam. Makadakas manong, ure adda asawa na, ure adda agtagikwan, tutupak tupay laing. Aging ka Manong Nemy adimteng, tijak ni namnama pasamak, nga nagbalbaliw o ano, na magbalbaliw alamin pinsan kanya. Sagbangaron nga nakrugyan nga salaysayen, ti LAGIP tinapalabas Manong Nemy kadatoy, alagat mabalin kumanta ko na nga success story Manong Nemy tanayang baligyan met nagbalimbat nga happy ending dito ang pagkasalitaan. Kastoy man nga rod nga rugyak. Kastoy man Manong Nemy tinapili ka pang rugyan ti anak salaysay iti LAGIP tinapalabas ko. Maudin nga aldaw iti talo aldaw nga business conference kanitan darak dito Baguio City. Diyak mayulo ti araramidak manong nga kabakabak nga diyak mo no apay. Nakadlaw ni Eugene Manong Nemy nga kaopisinaak ken kaduwak nga imbaon ti bisina mi tapno matendar iti nasao nga komperensya. Partner, apay. Kas kalabong bubsag. Diyak karot mawatan tirik na kay. Mamat no rugrugyan takan. Urugyan nga niya. Di makadakas Manong Nemy gatrugyan nakmanin nga sutilen ni Eugene. Agsaganak kano. Ang mga nuitan nga mapasamak ti panakabales ko kadagiti adun nga babae nga pinagsangsangit ko. Gabuti sobra kano akin na PLAYBOY ko. Sigamat, awa mat pinagsangsangit ko to ka. Pinaragsak ko matida. Awa mat ting karkarik. Kaya't dagayam, apik din nga paayak ida. No asino man dagiti mawaw, painumam. No asino dagkasapulan, kanagpakpakasi. Asino kumati di malunag ti puso na tapno patgan, tiyan yaman nakidaw da, si kamot partner. Pagsasawag mo datanong ka, Manong Nemy isungbat kang kuwana. Kasta no ka di sungbat ko Manong Nemy tunggal adda, mangdilaw iti kina PLAYBOY ko kano. Malagip ko kede Manong Nemy ti pangtakaniak ti asawa ni Eunice. Tinaudi nga kinarelasyon ko. Tinaudi nga kinarelasyonak. Ken kakaiso nga babae iti biyag ko Manong Nemy nga daanan ti asawa. Oen, PLAYBOYak tutupak dagi di babae Manong. Ngayon mamukmat nga anadan. No awan ti sabit, okay. Ngayon nilang Eunice Manong. Lalo manen nga agkabakabaak, gapotadyak mayulo, teraramidek, nagpakada kini Eugene, nga nagpailang iti comfort room, pambarak agiusi, Manong Nemy. Tamok met sigarilyo. Nagsigarilyo akpay, uminom akpay. Harig na Manong Nemy, jak pay nakadanon ti CR. Idit agring ti cellphone ko. Ni mama tito tawag. Oh my God. Saan nga tumawag day jay, idi saan nga umno nga oras no saan nga emergency. Medyo tagtagargarak nga nagsumbat. Makasangsangit ang madandanagan ni mama nga nangipakaam mo Manong Nemy. Nga duwa ka nun nga aldaw itan nga saan na nga napasangpet ni ading ko nga divina. Ano yan? Ano to ko na yung mama? Di ko na. Di ka ko matawagan, tampo ko madisturbo ka. Kinawagan ko nak no isupit ti pagdandanagam. Nga masapol nga pakamukeng ka anak ko. Gapot taduha nga aldaw itan nga saan ko napasangpet ni divina nga ading mo.
napanan na. Inaramid kong ti amin na pamuspusan. Tapno masarakak. Ken maamuak no sa dinutayan na. Tinawagak amin ng digiti-gagayyem ni Divina. Digiti-kaskwalaan na. Ti boyfriend na. Ngam awan ti makaibagan sa dinutayan ni Divina. Diyos ko. Isalakan niyo kung matikapsat ko. Isalakan niyo kung maano sa dinumantayan na. No aniyaman ti kasasaad na. Pangasiyo, Diyos ko. Ingkar-kararag ko, Manong Nemy. Saan ka ibaga edi, saan ka ibaga, damama, kini Divina, akabsat ko, nga isardeng konti kina PLAYBOY ko, Manong. Huwin, ngayon saan ko ngayon pangag ida? Tapara kanyak, Manong Nemy. Kat saan nga dakis teraramida, gabot parparagsak mat na gini babae. Nilaing yunis na daan ti asawa nga na chicks ko. Uwan, Manong Nemy, paspasikitak kano, kan pagkasangsangitak kano na gini babae. Ato kanon, Manong Nemy, na gini putot ko itiruan. Nga mawambat pa iti nang ibaga na si Kuga ka. Numuna, Manong Nemy, ta iranada, iti agsermon kanyak, no kasta nga, madama kami amang mangan. Makauma kayo. Saan ka ibagak mat no kamano? Anya ka ti maramid ko, no isumat iti, so dapat ti mangkamat, ikamkamat dapat ti bagida. Kunak amamudak mat, nga sa anak ka seryoso, nga magkirelasyon ka sinuman, nga babae dita. Ngagkalikagom kanyak, kabot at sakpay na sa puron ti babae nga na magpitik ti puso. Dennis, Mama, di ka kalimamati ken mabuteng ti konkunada nga karma? Karma? Ano ti karma? Ngam kanyak, Manong Nemy, ken awam met ti paspasakitak kadagiti kinarelasyon na kababae. Awam met ti insinak kanakwada. No di kat isuda ti nang sina kanyak. Ti mangisin-sina kanyak. No maumad anton kanyak, diyak kaya atin, kunada. Kaya ko kailang kanyak. Diyak kami di papili ti bagi, gadidan kaya, ti makiayam kanyak. Gwapuak namin, Manong Nemy, napiksa ka no ti sex appeal ko, imalak ka rin di papa, ngam nagbaling kanumot nga napudno kini Mama. Tay di nagsabat din ti dalanda, kaya nakarelasyon dan kini Mama, tinulagdan nga dagos ti kasarda, nga awang kanumot din ti bimalbalaet, nga makunko ng another party, Manong. Katkas nang tumot siguro kanyak, agsarda nga to siguro maten. Ito no talaga nga dumtengen ti babae nga na ituding para kanyak. Uwain, Manong Nemy, kasta tinapaspasamak sakbay nga nagpukaw ti kabsat ko ngayon pakaammo ni Mama kanya. Uwain siguro kat kasta tumit into masaraka kung ti babae nga nagkari para kanyak nga aumat pa ano labsak tag sa Manong Nemy kat awampay iti inarem ko nga babae. Dagiti babae ti mangi pagpakita iti motibo kanyak. Ano labsak tag sa Manong Nemy. Dagiti babae iti nangarem kanyak. Karma? Malagip ko ti ko na ni Mama karma. Kat tapi nga rin nga siya. Apay nga ni Divina kas pagarikan. Ni nga ta Divina tinaramat da, tapno ni kastakit mabales da, ngam sinot mang malbales kanya. Kaya di asawa ni Eunice, iso nga ta. Diyos ko, isalakan yung tikapsat ko. Idandak pa lang ti high school, Manong Nemy, rinugya ko ni saan nga seryoso ang aking relasyon. Nga rin babae, ti mangin pampamuspusan tapno maikan kami ti panagwaywayas. Nga maaramid mi ti kayat mi, nga awan ti makatagta, wano makaati pa kada kami. Ngayon sakbay, Manong Nemy, nga da mapasamak kada kami, no sakbay nga makinaigak ti sinuman nga babae, at kondisyon ko ano. Ibagak nga tiyak kayat nagsikog.
No once nga agsikog, jak man takasagana nga mangsangot ang yaman nga responsibilidad ko. Bahala isuna. Iso nga jak pulos Manong Nemy liniwayan ti agusari ti kondom. Ket no malipatak ti mangitugot ti kondom, aramidag ti makunkun nga withdrawal. Puro virgin Manong Nemy. Yeah, puro virgin di kiti nakirelasyonak a babae idadak ti sekundarya. Ngayon idanda ko ni ti college, jak matan makapatang iti virgin. Napahot una yun ti may nga tawen a relasyon mi iti may nga babae Manong. Inam nga bulan, minimum data. Nga wampay iti nangibagaak iti balikas nga agsinatan. Isuda Manong Nemy, iti manginsinsi na kanya. Tanong maduktalak lang ngayon nga saan nga siyak lang ti baba lalaki iti biyagda Manong Nemy. So nasalud-sudak dagayam sa bali boyfriend mo. Gawin, so kayat ko, sinatan. No nabsak tagsao Manong Nemy ket siyak ti masaksaktan no saksaktan da. Tano seryoso nga tauma. Tano seryoso ak nga takuma iti babae. Ket agkakarelasyon kami kalbasan nga modok talak tulay nga dagayam sa bali pa nga lalaki di biyak deta nga babae. Sigurado masaktanak. Imbag ta saan ko pinagbalin nga seryoso ti panakirelasyon ko kadakwada. Tano didakon kayat sa anak ka masaksaktan. Okay lang kanya. Inadan trabaho Manong Nemy adumit dagiti babae nga nagseryoso kanya. Ngayon pasigod ko nga jak pelaeng kayat ti agpamilya. Ti maigalot. Kayat ko pa nga enjoyan ti kinabadselor ko. Kaya nagtultuloy nga imbagak nga jak kayat ngagsikog na. Nga nagtultuloy Manong Nemy ti panang kontrol ko. Nga maumadan kanyak. Nga sanda nga mauray ti panagseryoso. Iso damat nukan ti mangisina kanyak. Tay ko nakon Manong, awampay ti insinak nga babae a kinarelasyon. Ngayon ko namit ni Mama Manong Nemy itkastoy. Ti pamatim ket awan dikit ti sinaksaktam iho. Ngayon kinapudno na ket amin nga babae nga kinarelasyon ket sinaktamida. Nagbarinda ka seryoso ken ka. Ngayon anya tinaramid mo? Ha? Pinagang angawam lang ida. Jak amo ta saan nak nga maawatan ni Mama. Ipapilit na nata Manong Nemy ti pamatin. Ta saan da lang amin kan akayat nga ipakita ken ka ti panagsangit da. Taore nga ta no agsangit da ngagpakpakasi ken ka. Amo dagen patyenda abim matutapusom no ayat ti pagsasalitaan. Ket no sumublat met ni Divina nga mang sermon kanyak Manong Nemy. Tikat pinagpadpada da Manong. Ipalagip na kanyak ti makunkun na nga golden rule. Manong, di mo aramiden wano ipaay ti padam at tao, ti di mo kayat nga maaramid wano maipaayken ka. Kaya mati-mati nga raramida ka. Kunak ba ta? No anyaman ti kayat da, tikid da wanda, ipaay ko. Sa anak ba nga napaidam nga lalaki? Ti magdi, ket no agpaidam at kuma. Nga no agay ayat kanyak ang mga bagay ang kayatnak nga nakasagana nga mga paiti bagina ti amin na kanyak kalbasan na ket paayak nga jak kayat sigurado lagi di masaktan tapaayak nga rod nga agsangit gapot ti saan nga panang patgan saan ko panang patgan tikid daw na wano saan nga mga ipaay ti kalikagom na sakit isaruno ko Manong Nemy nga baga ti kabsat ko abaka kano no isuna ti kakaisuna baka kano isuna nga kakaisuna nga babae nga kapsat ko ket iso ti pagibalsan digiti saksaktak ani daken kan deta kunakmet kan kuha naman no kayat mo nga tuladen ti aramiden digiti babae kanyak nga amo dalang arudan nga sa anak nga seryoso nga magrelasyon ket kayat dalat ti makirelasyon may pada ka kadakwada.
Ngam ko na madlatang ipapilit, Manong, kasanon no jay boyfriend ko ita, ket bigla latang nga isinanak, nga ada maamuak nga sa bahay nga babae tibiyag na, akay kayat nanday nga babae nga mitisyak, sigurado masaktanak. Sus, saan kun nga basol dayta, di ba na? Kunakmat Manong, basol di lalaki nga nangitalakam ti amin mo kasano ko mga agbali nga basol ko, di basol ti sa bali nga lalaki alaman? Huhu! Lolino loko. Bakante ak iti karelasyon nga babae iti agsabat ti dalan mi kini Eunice Manong Nemy. Medyo naladawak nga simbrek iti opisina iti dayta nga bigat iti tamakitak ti kabarbaro nga empleyada. Agas la nasulek dagiti dua bukel ti matak iti panakakitak iti kinalapsat na. Malagip ko at dagayem nag-resign akaduami iti nabiit ket ni Eunice ti simukat Manong. Numan na nagsabat dagiti matami no talyawek tumalyaw met no umisamak ti suna siyempre. Idi tamadlaw ni Eugene Manong Nemy ngagit inisam kami kini Eunice imasideg kaniya ket binalagan na. Pare, di mo iram-maraman ni Eunice karigiti koleksyon mo at asawa na. Ngam ko nakmet Manong Nemy ngin sungbat. No iso ti umasideg ken amangdad ti motibo amang ibaga kasapulan na. Habi ko mga agpaidama. Naala ni Eunice ti kontak number ko Manong Nemy ket numanen ag-text kanya kadibagbaga na nga da problema na. Damagik met anuan niya. Nuan niya ti problema na. Ibaganan to kano Manong Nemy no makapagsango kami nga dakta kami laeng. Daytoy manen nakunak tinakam ko. Ti babae ti agawis. Ti babae ti makipawaspusan. Ket pudno Manong. In text na nga after office hours. Kaya't nakano ti mapaniti igid ti baybay, tama iliw isuna, nga mangbuya iti panagpasag dagiti daluyon. Nakaw, poetic pa ya, romantic. Panagpasag dagiti daluyon, ti pino nga kadaratan. Kaya't nakano nga buyaen ti panagtabon ti init. Nakaw, wow naman, how romantic naman dito nga babae. Sabali suna, sabsabali. Ket siyak met tay lalaki Manong Nemy nga jak amo nga umuna panunuten nurumbeng uno saan. Ket dago sakmet nga agwen ape ket di nga saan. Inulit ni Eugene Manong Nemy ti balag na kanyak sakbay nga rimuar kami ti bisina iti dayta nga walem. Tadya ka mo no kasano ti panakaamo na nga da date mi kini Eunice. Ket dakda kami matlaing tagtultulag. Uno makadlaw nga ta. Naliday ni Eunice, idada kami ni tiigid ti baybay. Indasar ko, tiginatang ko nga beer, ken pulutan, amani. When, inlokatak, ket inyawat ko iti beer. Inyawatak isuna iti beer Manong Nemy. Thanks. Kaya naman, nakaragsaksakak. Tapay man. Di ba kung naman naliday ka tadda problema? Uwan nga naragsaka kita. Tadda ka. Pinatgam ti awis ko. Agyamanak ta pinatgam ti awis ko. Dennis. Amom sana ka naragsak. Inasawa nak ni Fernan. Nga nangikari iti langit. Ngam sana ka naragsak. No payag na itidak kilabalay. Nga mayawat amin ka sa pulak. Ngam dinagpudno nga ipatpateg ni Fernan. Tanapatpateg ti negosyo na. Nasaya atin no. Adama minsan iti makalawas nga sumangpet. Ngagkaida kami. Ngagpatnag. Iso nga. Impapilit ko ngagtrabaho akdap no. Saan na ka maburing. Ngagpalabas iti oras tek malmalem nga awam matubrak. Kasta Manong Nemy ti atidog nga panangilawlawag ni Eunice iti amin. Inayon na pa yung imbaga nga manipod kano idi nagasawa dan kani Fernan
Sandan nga agdede takastoy. Ininto ta idi kanu pelaeng nobyo na isuna idag nobyo da ket kanayon kanu nga ipasyar ni Fernan isuna kadagiti magusgustuhan nga lugar nang runa iti baybay. Nakaado ni Eunice ti Mino Manong Nemy inupay anawaeg. Ngay di mariknanan ti inum na narasawen. Umar arako pen Manong. Nga isupahin Manong Nemy ti mangagek kadagiti bibig ko. Isupahin Manong Nemy iri pa nang ibagana nga Dennis, naglado ka kami nga dumintang ibibiyag ko. Thank you ka Dennis. You're so nice. I love you. Please parag sa akin na Dennis, parag sa akin ako please. Nagpapas kami nga duwa ngan nagpatpat kami Manong nga isun tinang rugyan tinalimid nga pa nagpapas mi. Ison tinangrugyan Manong Nemy tinalimid nga relasyon mi. Tinalimid na pa nagsinsinarak mi. Tinalimid nga pa nagpapas mi tiragsay. Kabutas lasana ka mauma Manong Nemy amang nanam ka dagiti bibig nga. Kadno adantuan dagiti bibig ko iti barokong na Manong Nemy. Dennis, si Carla ko man tinagbaling nga asawag Dennis. No kasta nga mailiw ag-text laeng ketwen kunakmet nga dagos ket mapasamak tumanen ti panagpapas mo. Talo nga bulan si pudadan relasyon mi idi saan meten nga sumsumrek isuna iti bisina. Tawagak Manong Nemy. Ngem. Unattended, out of coverage. Pinadas ko nga tinawagan iti landline da iti balay da ngem out of order. Nagdamag ako ni Eugene. Partner. Sabi nga, di ba't lang sumsumara ka ni Eunice? Partner, nag-resignin. Paritan ka no, ti asawa na. Paritan na ti magtrabaho na. 2 weeks kalpasan nga diyakon makita ti konkonak. Ken konkonak, wano diyakon makontak ni Eunice idi ada tumawtawag iti cellphone ko. Huwain Manong. Sinong batak? Ni Eunice? Eunice? Ano't napasamak Eunice? Ano't problema? Kanapin nga sabalin ti number mo? Ha? Anya? Ipangpangtana ka ti asawa. Nakigtutak Manong Nemy. Idi na tumawag kaniyak ni Eunice. Kadimbaga na Manong Nemy. Ngay pangtanak kano ti asawa na. Anya? Ipangpangtanak ti asawam? Yung kanigatak ti rimuar. Iti balay tapno makaalak ti mabaling ko pangkuntakan kain ka. Naamuanan ti asawak ti relasyon ta, Dennis. So nga din akong kayat pa yung sumurek na pisina. Ipupupok na maanin ti balay da. Hagananat ka. Gabot ti pangpangtana ka ti asawak. Alisto ka no lang ang bumayad iti hired killer nga mangpapatikin ka. Inulit naman ang ngayon kanya ti I love you. I love you, Dennis. I love you. Eunice, I love you to. Ha? Si kapay lang tinangabagak ti kastoy. No sa sino pa ita asawanan. Iso pa tinakariknak ti ayat. I love you. I love you to. No kayat mo, ituloy mong taglibas. Haan. Siguro kakit ni ada nakakita ka niya, Diyos ko, ang mga nagpulong kay ni Fernan. Nabayagan nga nalpas ti panagsarita mi kay ni Eunice. Ngam kas lamang mangikupay lahing ti panagsangsangit na Manong. Nagsanahayak nakakaasin ni Eunice. Sayang. Sayang ta nakapatang ti lalaki nga imbes ko mga pagragsakan na ngem baluten na met
Adipan naman. Katibalag kanyak ta asawa na Manong Nemy kaslawan kanyak. Akaslajak madanagan. Nga mawang kasi di agsagmay ko na. Kasapbulan nga gan ang nadak. Alis to itan nga matay. Manong Nemy ti kahit da nga papatayan ta adun di kiti riding in tandem nga hired killer. Iso nga manipod idiin Manong Nemy kitlik-liklikak dagiti nakamotorsiklo nga naka-helmet. Kanayon matlata nakasagana ti lisensyado nga paltong kumano. Makipinaltugak no kas kasanulaeng. Makabulan kalpasan de dinaudi nga panagsarita mi kini Eunice Manong Nemy. Inip na maibaon kami kini Eugene dito Baguio City para ti komperensya. Kadaitan ti naudi nga aldaw. Daitan ti maudi nga aldaw para itidayta ang komperensya. Ito mawag kanyak ni mama. Ngayon pa ka muna. Nga, dual daw itan Manong Nemy. Nga saan nga si Mangpet, tigabsat ko nga ni Divina. Kinasaritak ni Eugene Manong Nemy kadimbagak nga ipakaamuna, imbagak ti impakaamo ni mama. Kadimpakadak nga umununakon nga gawid Manong. Partner, daytoyin ko na keng ka. Amang ano ni ading mon tinagibalsanda. Ngipsa nga mabalin. Hawan ko matidakas nga mapasama kiti kabsat ko. Inadalan ko nga gawid Manong Nemy inulit-ulit ko tinagkarara nga sabi ko matawan ti dakas ang mapasama kiti kabsat ko. Ano siyak man ti aking basol kas pagarigan no addaman dakas nga inararamid dan kang kuwana. Rugakon Manong Nemy ti paulit-ulit apa nagpakawan ko iti Diyos. Posible nga ta nga imbes nga siyak tinagaramidan dan iti dagas kat ti kabsat ko tinagibalsandan. Ngim asin no ta kinaramin. Adda ako ni sentro tinarbakan Manong Nemy di tumawag manen ni mama. Mama? Dennis. Mama niya. Ada ka din ni Divina? Nakasangpeten. Hanya. Diyos ko, awang kadimat lang tinakas ka na pasama kang kuwanak. Ayan mon. Ada ako nito narbakan. Asa daga ko nita. Manapsak lang ti Santa. Makadanong taknon nita bantay. Mama. Dito ito. Nga mamon no anyong gusto nga napasamak. Ananadam ti pa nag-drive mo iho. Awan mama. Awan pagdanagan nyo. Nadagag drive. Manong Nemy nalaganan tiriknak. Mapa nga nagpukaw. Apa nga dungal daw saan nga si Mangpet. Nga saan nga pagpakamo kini mama. Anya nga talaga tinapasama kiti kapsat ko. Hindi makasangpet akon Manong Nemy. Sinapol ko nga dagos ti kapsat ko. Hindi masarakak inarakop ko isun. Naggulakol. Divina. Kung nagtupay kaming keng kamanong isardin mo tararamidem. Anya kami tinapasamak. Ada nang kidnap kanya. Sa dag-impan iti may sanga. May putputong nga kalapaw. Kanya. Ibag matasanda ka nagaramidan ti dakas. Imbag ko nam. Tada nakakita kanya kada kami. Kada na idawnon doon ti polis. Kanya. Tinulungan dagdag iti polis kat nakalibasak. Naidibastak dagdag iti polis. Nga madanatay ka nakwada. Dagdag iti polis. Dagdag iti kinalaban dagdag iti polis. At danatay ka nakwada. Danatay ka no kadakwada dagiti nang kidnap ken mayat Manong Nemy nga pangaramidan dati dakas iti kapsat ko napapatay dagiti pulis sisino. Nagring ti cellphone ko Manong Nemy saan nga nakapunbok sinong batak. Hello? Dennis? Eunice? Dennis?
Awan ti problema ta. Natayan ni Fernan. Anya? Kahit mo nasawin, iso tinapapatay di kiti polis. Apay mo, nakasangpetan ti kabsat ko ni Divina. Kinidnap na kano ti kabsat ko. Impanda kano iti naibot-puto nga kalapaw. Imagtasanda nga nagaramidan ni Dakas. Anda kano nakakita kadakwada kit nagipulong da iti polis. Iso nga nakirangit nagiti polis kadag iti nang kidnap iti kabsat ko. Tigayam asawam tinapapatay da. Okay, iso. Madaman nga sa asikasuan ti punarariya ti bangkay na. Ken natiliw pa hindi kiti kakaduan na. Imbaglaki din. Dito'y nga na ibulgar ti aramid na. Adagayam idadauluan ni Fernan nga sindikato. Drug dealer kada gun running kada dumapay nga illegal tararamidan da. Ayan mo koritan. Dennis, urahig lang maitawon ti asawak. Kalpasan na, nagsinaraktan to. I miss you and I love you. I miss you too, Eunice. And I love you more. Impadamag ko nga dagos da ito'y kin Eugene, Manong Nemy, kat nagkatkatawa. Abay katkatawa ka? Gusto lang gamit di pagpatigad ni storyang partner. Di ka na playboy mo, balo ti maasawam kasi ay gabuti siya ti patig ko. Awang pulos tinayat mo ka nagiti virgin nga tinagikwam. Samit lang nakapatakang ti virgin ni Dak high school partner. Ngayon di dakon ti college ken kadayo ti kadagito kita umat na saraka kon nang runag ket tapay asawa tinagnaudi nga karelasyon mo. Ay nga bale. Isut ka pipintasan. Isut ka imasan. Isut na ikaring agbalin nga reyna ti bangunag nga pagtaingan. Kaniso iti ina dagiti agbalin nga putot ko. Nagdan na kami Manong Nemy kasagasawa kini Eunice kalbasan ti makabulan nga paipapatay ni Fernan nga sawa na. Baka nang tasawa ni pa? Fake ti kasarmi? Hanya? Iso nga umpulos tim panawid da kanya. Dagiti kakabsat na. Sa maysa, guyo din ti gobyerno dagiti sanikuana. Gabata illegal kano ti panakabakir na. Iso nga, abay ko mga tumawid hak, jak kayat. Nga bale, ada ka met, ibalayan hak, di ba? O nga, aduturnong ko. Mga ramit na di po kunta nga balay. Kat kalbasan di makatawan, asibot pa ipupusay ti asawam. Ikasar ka, uri ka dagituhin. Fake ba ti kasarmi? Sige. Planuan ta karo ti kasarta. Ni Eugene Manong Nemy na nagbalin nga best man ko. Gayem ni Eunice nagbalin nga maid of honor na. Iti panagam-amo da Eugene kant niya Delia nga maid of honor ni Eunice Manong Nemy naginaram da. Kinisoda mat tinagasawa. Manong Nemy nadaan kami ti talong anak kini Eunice. Agpadpada kami agtrab-trabaho. Adayaya di talong anak mi kanada katulong mi. Edinto tadamot ten dua putot da Eugene kini Delia. Ni Divina Manong Nemy at damat na nasawa na kat iso ti kadandan na ni mama kan mga aywan kadagiti apo ko na kini Divina. Manong Nemy na kanmi tinaran niya kamasakbayan ni kiti talong anak mi kini Divina. Ni Dennis Jr., the Jennifer kini Laila. Nagbaling nga na singpet ni Junior Manong Nemy. Damo da pa di agad bakla. Baklan samot ni Junior, kumpadre. Kinanakanyak ni Eugene. Abi nga umalanubyanan. Nasingpet, kabaliktad ko. Engineer, tinturpus Manong Nemy ni Junior. Kadadaan maten ti asawa ken may isang anak. Adan may isang apo kumi. Nagradormet ni Jennifer Manong Nemy ti kurso nga nursing katadaay tan di Canada nga trabaho ada boyfriend nan nga handa pa ng asawa. Idinto ta accountant Manong Nemy ni Laila. Ada maten boyfriend na ngem sanda pa ng asawa agka-opisinahan. Idinto ta kami kini Eunice Manong Nemy.
madama pa lang met, trabaho mi, hindi may kayat pa lang, agritiro. Ngayon next year siguro Manong Nemy, sunton ti pa nagritiro mi. Kada damat akong uray Manong Nemy, pasdak mi nga business mi, kapag tinulungan mi itong agasawa, kabayatan, iti your uray mi mat ti panangapit, nga apo Diyos kadahan. Mako naman Manong Nemy nga successful ti binangon ko pamilya. Agbay suman Manong Nemy nga ado idi dagiti babay nga talaga nga nagpasag kanyak ng kas iti kang kanayan kong iras-rason, saan kumat idang asineryoso, saan kumat idang imbaga iti I love you, nilaing Eunice Manong Nemy iti nang imbaga iti I love you, no pa iso lang tandaan ti asawa nga nakarelasyon. Maglagid din Manong Nemy tasanda idi nga nagbalagi ang nagaramitan ti dakas ni Divina nga asawa, Divina kapsat ko konak ko man. Maglagid din tada nakakita kadakwada nga nangipan iti kapsat ko tinipot-puto nga kalapaw kat nagipulong dagiti pulis. Maglagid din Manong Nemy tanong ko manatay kung dadakos ko mga napasamak iti kapsat ko kat napaniknikak nga ni Fernan iti akin aramin. Mamati akong ti ko na Manong Nemy nga karma. Maglagid din ini tadan relasyon mi kini Eunice ison tinaudi ko na gabot ay sungarod itinakariknak ti ayat saan kumet idi nga daw dawat Manong Nemy nga mabalo isuna emromeng laing nga matay tikas kini Fernan kadagiti adong illegal nga trabaho na Manong Nemy. Kaya siguro talaga tinaikari nga para kang kuana iti pa nagsabat ti dalan mi kini Eunice narigna na ti budno nga ayat agasmet panakariknak day tang ayat no pa'y naladaw Manong Nemy nga nagsabat ti dalan mi nga mawan ti naladaw no isot tinaikari ako nada man dito nga rod ti pagkasaritak Manong Nemy kaya nagyaman naglaunay di anos mo nga nang ibasa kat sabi ko dadamat na ibatik nga adal liwliwagan pagsarmingan tibag biyag kanagitipadak nga timngeg yan nagbuya. More power to your program ang Manong God bless. Tuwing nga radagyaman nga paghaya mo ilanad ko nito iti pudno anagan kay Andres ko nga mawagan naklatan iti Dennis iti probinsya ti Ilocano.